Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to WCI Vlog channel. Thank you. Ken asó adoror báiyain ar boinain? Añí ekkán aijja news loiyóre onorar muntu házir óiyi. Acá gorír onora añár channel ló subscribe gorí diyóre añár sáñte tákiban, táki bála bála video ókkol fofan. Añára Rohingyar zindigir babute kessú onorare hotá hoiyum, te hotágin beci important. Kiyólla buli hoile añára Rohingyar zindigi macállah ere Canadar maze beci cúndor soler onorar dua borkote. Toi ere de asé sóan háttán decór manúic bosabas gorér, añára musolman zin. Siriyar manúic asé, Afganor manúic asé, Bangladecor manúic asé, Pakistanor manúic asé, Somaliyar manúic asé. Toi añára Rohingya, Myanmaror Rohingya, iíne yó añára yó ere así. Toi fottí decór musolman ókkolottu ekkán ekkán mosjid asé. Muthé nai de hon taráttu, añáráttu. Añára façaiya ókkolor kual beci faça, añáráttu nai. Kual faittí no diyum, incállah, kual faittí no diyum. Añára ekkán, añára uggwá mocuwara doiyóre, beggún añárar city yiánor maze zedún manúic asé, beggún miliyóre ekkán mosjid banaibolla añára program goijjí. Onorar dua borkote. Toi onora dua goriban, táki añára mosjid gán cúndor gorí banai fariban. Toi Bangladecót táttiyóre morkos asé, ekdom morkos, direction. Pakistan edde Bangladeci miliyóre ziyán bála dhoóñr city ziyán asé, Canadar main city ziyán asé, ennanor maze taráttu ekkán morkos asé. Toi morkos yíanottú fottí mosjidor torof tobolik ókkol foile. Toi onora dua goriban, añárar mosjid gán ki cúndor gorí banai fariban. Assalamu alaikum warahmatullahi.